Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang siur. Ambil pengilatan bang cuci Islam. Siapa di luar? Keluarga besar Bapak Baban baru pada sampai. Keluarga besar. Kecil bang. Bang, kalau pil pengilasan cuci selampai kue bolu taruh ditampar. Kalau emang rombongan biasanya udah pada sampai, gua mau tanya maksud lu nih, ada maksud apa? Oh, jadi lu mau tanya gua kesini ada maksud apa? Iya. Jai, jangan nanyain Jai. Apaan? Kita kesini mau ngapain? Apaan? Lu mau ngapain? Kemana? Sekarang, Jawab. Kemana? Bang, kalau kue bolu taruh ditambah dingin-dingin cuci kaki. Abang ada saya kesini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat? Ini lagi ngiringin pengantin lelaki. Oh, ngiringin pengantin laki. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topeng buat kelapin. Nah, maksudnya? Abang bilang lagi ngiringin pengantin laki. Nih, pengantin perempuan yang bawa terus siap. Oh, jadi udah siapin. Bang, kalau ambil topo. Oke, keder tuh. Kemana kemana? Gua kata juga lu yang ngomong. Lu yang ngomong makanya kelibet. Lu yang ngomong, jangan lu ngomong nih. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin. Bang, ngambil topo. Hei, sopo, sopo, sopo. Topo, om. Topo. Topo bener. Topo. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin, makan sakit ditusuk-tusuk. Kalau emang pengantin perempuan yang botor udah disiapin, minggir. Saya berserta rombongan mau pada masuk. Minggir, minggir. Udah ada pengen masuk aja lu. Bang, di kampung-kampung Persaki, Bang. Nah, di kampung sini agama kita junjung budaya kita. Oh, Nah. Kalau abang serombongan mau masuk ada dulu palang dadanya. Oh, jadi ada palang dadanya. Dadanya. Yang mana orangnya? Nih, ada. Nih anak gua nih. Hei bang, ikan kakap masih di tali. Nah, Ambil maksudnya? pakai pukul. Belum lengkap jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Wah, ayo coba gua liatin. Cakep. Loh, Udah, Neng. Udah, sini. Ayo. Lagi nih, lagi. Ayo. Terus. Ayo nih. Ayo. Gua lihat lo satu persatu. Wah, Ayo nih. masih ada. Terus. Masih ada. Ayo nih. Jangan takut. Ada gua di belakang. Ada gua di belakang. Sosok terus nih. Ayo. Ayo. Kebas terus nih. Terus. Lawan terus nih. Jangan berhenti. Terus. Waduh, Jai. Utang bopong aja lu. Oh, Ini ketuker nggak? Dia di sini apa di sana? Waduh, ketuker aja. Lu Jai, waduh, salah bopong. Bang, masih ada itu. Ada. Ada, jangan takut, masih banyak. Ayo, coba gua lihat. Orang ikan kabel mati depan ke. Mati. Nih, Pak Musin punya permainan, tolong dilihatin. Ayo, gua liatin, ayo. Musik. Ayo. Bapaknya Bu Yuni. Ayo. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu namanya mana. Kalau mau tahu nama Jawa. Ayo coba gua lihat. Ada orang yang ngerekam. Top. Mana lagi? Wah, ini sembarangan nih. Sembarangan nih. Oh, Pijay anak Betawi. Tiada. Kamu udah kenyang duluan lu. Saya maranin Bapak Dale. Di rumahnya digigitin nyamuk, malam dia kenyang makan nasi goreng. Jadah. Ya, punya anak makan nyari. Hei, lu mau kemari? Lu nggak tahu ini kawasan siapa? Oh, kawasan siapa ini? Oh, kalau lu mau tahu, nih kawasan Bapak Dani. Oh, Bapak Dani. Muming Beceng yang punya wilayah. Oh, Bapak Beceng yang punya wilayah. Oh iya. Usah. Gua KBCT. Ini ketua KBCT. Wah, lu tua. Lu sama. Sama. Lu ketua. Ketua. Wah, gua mana? Ketua apa lu? Waduh. Menceret aja. Waduh. Hei, salah. Salah, Jai. Lu main bopong aja. Ini kumis lu asli. Ini bewok mah palsu. Dewa ngabut lu. Lu main jenggot-jenggotan. Hei, lu kemari bawa siapa? Oh, pengantin laki-laki. Siapa namanya? Tanya lu. Mustafa. Mustafa di sini ada tiga. Yang satu tukang cilok. Bukan. Yang kedua merebot di Masjid Raya. Bukan. Yang ketiga ada satu lagi. Lu pukul siapa lu? Aku tahu. Ayo. Nih, lu kalau mau kenal jagoannya Bapak Nafis. Oh, Bapak Nafis. Iya. Apa cengkok ketelan itu? Ini anak Betawi. Wah, anak Betawi asli. Kalau di sini kan gua sama menca. Menca dong, coba. Ayo. Ayo, yang mana? Bucin. Oh, Belum mandi, Jai. Belum mandi. Hei. Oh, bukan merasa bangga, Bang. Yang namanya di keluarga besar KBKT sedikit. Oh, apa nih? Aduh, Putri. Lu keluar gua sama gua. Ini kalau di KTP Novia, tapi kalau ketemu di GB saya panggil Nopi. Jangan coba-coba arang pengantin Oh iya. Masuk oleh hari ini. Oh, hari ini menurut undang-undang KBKT, siapa yang masuk base camp harus punya kepelan. Ya, woi. Tek, ter, gua angkat. Tek, ter, tes, bos. Bos, bos. Gua angkat lagi. Ayo. Gua nyotot. Ah. Lagi ngadu latat lo. Capek gua. Capek. Hei bang, berapa dalam kali Palembang saya berani lepas tangkap. Berapa dalam abang punya permain. Hei Bang Dayat, ini ada yang jadi timpalannya. Oh Bang Dayat. Iya, timpalannya. Eh bang di sana gonggo, di sini gonggo. Iya. Bang kamu jangan memaki. Abang masa sih tangkap. Gua kepin. Dayat. Dayat Ayo Dayat. Lu malas dendam jadinya. Oh belum, saya belum rubuh bang. Ya. Jadi aneh kata ini hari. Rombongan Cianjur saya suruh masuk. Gantian. Oh ya. Black. Oh ya. Ayo. Ayo. Yeah. Nih duit. Ada duit depan gua. Iya. Duit. Wes. Ini bukan suara golok ini. Golok kedengar. Oh. Oh, iya, awas. Awas mundur. Awas mundur. Mundur, mundur. Jangan dimusikin, Bang. Yang namanya Bapak Dali. Mana Bapak Dali? Oh, ketua dari KBCT. Wah, ini sini, Bang. Ayo, Bang. Udah, ayo ukur. Punya SKS. Ini ketuanya benar kan? Jadi ada Bapak kedua baru bisa masuk sama dua. Ketua saya nih kalau benar. Ayo. Yang mulai sih yang kita tampar. Udah, Bang, jangan dimusik. Bacok lu, bacok lu. Oh. Ayo, ayo. Lu kalau mau berantem jangan sama gua. Tuh. Bang, yang 7 saya nyampel. Waduh, ih, dia udah dimari. Ayo, awas. Ah, hilang pala lu. Otar dulu. Jagain pala lu hilang nih. Ayo. Pas, sebut. Iya. Awas. Duluan tadi ada sini ya. Bapak Dali mana tadi? Ayo, lihatin Bapak Dali nih. Oke. Ayo. Dibilang main di kampung raya. Ayo. Ayo. Terusin. Ayo. Ayo. Masuk. Ayo. Musik. Gila dua. Ayo. Biasa ngaku kalah. Tapi ini tahu dulu. Hei, udah. Jai. Tuh, di baju, Jai. Buka baju, Jai. Weh. Ayo dah. Bang, bagaimana, Bang? Harus ya. Bang Andi naik kalah. Jagung putra dikelapain. Bang rombongan nyerah kalah. Pengantin berserombongan kita masukin. Dulu. Hei, dulu. Pengantin. Dulu. Nah, Besok lusa hari apa? Senin kan? Besok lusa hari Senin. Habis Senin hari apa? Selasa. Hari ini jadi pengantin. Ntar malam baru berasa. Ayo bang, sebelum pengantin masuk ke dalam nih ada pesan nasihat buat pengantin. Bang, kalau beli kain satin warna hitam belah dua, lalu simpan dalam peti. Maksudnya? Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem, kalau bisa masih hidup semati. Wah, cakep lah bang kalau begitu. Ada persyaratan enggak? Udah bang. Ah, udah. Saya kira cukup. Jadi nggak ada persyaratan lagi. Ikan sepat, ikan gabus, ikan lele, ikan lohan. Nama-nama ikan. Nama-nama ikan itu mah. Lebih cepat, lebih bagus. Lihat pengantin udah nggak tahan. Tahan ngapain? Terus. Ah, udah bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Maksudnya? Mangga satu saya petikin. Bangga saya serombongan bukan sekedar bangga. Tamu yang begini yang saya repotin. Jadi ini tamu boleh masuk. Oh iya. Masuk. Udah, naik bawa pacara udah.